Ce soir, je vais vous raconter une histoire. Retenez vos souffles, ce n'est que une histoire inoffensive sur un amour interdit. Dans une vallée oubliée, où le clair de lune semblait hésiter avant de toucher le sol, vivaient les sans nom. Des créatures aux formes cachées, aux yeux affamés et au cœur qui avaient depuis longtemps oublié de battre pour autre chose que la faim. Mais parmi eux était là une douce fleur dans un jardin d'épines noires, façonnée comme un cadeau des cieux, Colombina. « S'il vous plaît, non !» Délicate, sans griffes, presque sans crocs. Une simple présence douce parmi les ombres souriant, chaleureusement. Un sourire qui illuminait même les ténèbres. Et c'est pour ça que cette douce chaleur, le monstre silencieux, chaque jour il observait ses pas légers, ses paroles gentilles. Et plus elle lui donnait de bonté, plus il s'approchait. Il soupirait pour elle. Il lui gardait les fleurs brisées de la vallée. Et il essayait de cacher ses griffes pour qu'elles ne se blessent pas sur sa peau. Mais il y avait l'autre. Un monstre avec du venin dans la voix et dans les mains, qui se cachait dans l'ombre des rendez-vous amoureux, qui voyait la lumière dans les yeux des amoureux et sentait la jalousie le noyer. Pourquoi tes yeux ne sont jamais sur moi? Pourquoi pas moi? Le monstre venimeux serrait ses griffes lorsqu'elle échappait à ses tentatives de séduction. Ses dents grinçaient chaque fois qu'elle reculait en sa présence. Et chaque refus était comme une fissure dans son être. Tu me fais aussi soupirer, tu fais battre mon cœur. Mais quelque chose en toi me fait peur. Elle était tout aussi gentille avec lui et même si elle soupirait en sa présence, son cœur battait autrement, jusqu'au jour où l'autre se lassa du jeu. Lasse des regards qui n'étaient pas pour lui, lasse du bruit des pas du monstre amoureux qui s'approchait. Tu sais, ma douce fleur, peut-être que ce n'est pas toi que j'aime. Peut-être que ce sentiment est autre chose, mon cœur bat vite pour une autre raison. Ou peut-être que je veux juste ce que je ne peux pas avoir. Si je fais ça, peut-être alors, je peux t'aimer de la façon, à ma façon, à moi. Je t'en prie, ne harlequin. Et quand l'amoureux arriva, cette nuit sans étoiles, il ne découvrit que le poison. Il trouva l'autre debout là, le sang encore chaud sur ses mains, un sourire tordu taché sur le visage. Derrière lui, la délicatesse gisait au sol comme une fleur écrasée, les yeux encore ouverts de surprise. « Pourquoi tu fais ça? Tes yeux sont sur moi, Hug. Ta haine est-elle dirigée contre moi? » Orage, douleur, j'adore ça. Quelqu'un devait le faire, évidemment. Il n'y a plus de retour en arrière maintenant. Non, mange! Et la vallée se remplit du cri du monstre amoureux. Un cri non de faim, mais de douleur. Je trouverai un moyen qu'on reste ensemble pour toujours. Un cri qui résonnait à travers les siècles, entend chaque ombre. Chaque nuit, chaque souffle de ceux qui ont osé aimer là-bas. Car dans la vallée des monstres, l'amour n'est qu'une autre façon de se dévorer. Nous n'avons pas le choix. Et ce jour-là, les ombres sans nom devinrent plus fortes dans l'obscurité. Le poison, il découvrit que la haine a un goût bien plus doux que l'amour.